Hi juri ko, sobino anya SM Creation YouTube channel re sobino ke sagun daram. To juri ko, sobin din leka video juñ ae tan taikna, en video man ko te tising video mano alag type no hoba video do. So, nen video ko juri ko, so, dukuno ria video tane, jokno sad mood no kan video tane, emotional no kan video tane. To juri ko pura ka gari ke nen video dra bo starting bo, nen video do hoba do sobino bo atakar katkin ke bo turang protester ba to tikin. So, akin jibon re kuch duku nen video re man ko ta share te inam chap man ko samnang re, chap man ko lutur re aj midi pati sanang otam. To juri ko, na to anya jibon re duku to kan abo sobino man ko jibon re duku ten ke juri ke abo mano jodi nimin pura rangsa ema butun taikna protester about yo. Aya dure kori ke nimin bo rangsa tan taikna. Na agar aya duku re abo man ko bo duku no tan ke aya jibon re duku kori ke abo bo duku no tan ke huling do pura dio. So, juri ko nel ke abo man ko ta ando ke abo ho industrial cha abo ho album duniya ren cha abo ho film industry ra jajin ga ko huling huling update ko abo man ko ta agu pitai lagi. Jodi ano nel kan video ko nel ti apnam tan, so please, juri ko anya channel subscribe te ano kuri pere mina ti bell icon te uta ta pe taki ando ke nel kan huling huling update video ko ape ta agu jui chokon bat na jodi ke na mentia. Nel kan video ko nel lagi pe subscribe to ap tar ke eso anya te anya video ko pita hujum. To dole ko juri ko pura ka gari ke te sing e protester bauti tikin jibon re duku chikin e tena no, abu joko dirang turang kote baim pe jokon kon kote ka baim pe na video ko nel kan bo atakar ne sampurno bhab te akin jibon re duku chikin e tena. To inga huling pura eta ayum be kene protester bauti tikin abu e ho industry kin bagiya mente kin kaji kaji kete mente video ko madhyam te jabu name tana, jano dirang turang kote ho kote kote ayum atkar tana protester bauti tikin abu e ho industry jabu ho album duniya ji durang ko kin kakin duniya ji abu nen album ko kakin babe mente kin kaji ne. To dula abu juri ko ne to abu kaji kaji te to kabu sari otto akin mucha te ayum rinaya china akin mente abu e protester bauti tikin. To dula abu juri ko pura ka gari kete akin video ko mun ta china akin kaji ne akin mucha te ayum te akin video. To tising aling ape man ko lagid mindo esu duku ria khobor agu kete ling huju beta kana. To duku ria khobor ena tana chi aling tising te abu ho film industry ling bage tana. Ar jitna bhi dureng huju kene na tak soben dureng re bahut pure pyar name ana, support name ana. To bahut bahut dhanyabad, thank you, esu esu bitiem. Ar kuch dureng mena na tak release ka hoba kana, eta channel re huju tea mena. To I think ena arpa huju daiye. Mendo tisinge te dureng ar video recording chi shooting ka hoba aling channel lagid te. तो वही चीज़ है, आज से इंडस्ट्री छोड़ रहे हैं हम। और जितना भी गाना पेंडिंग है, दूसरा चैनल में जो भी आएगा, रिलीज नहीं हुआ है जो, रिलीज होने के बाद वैसे ही प्यार दीजिए। और मेरे बाद जो भी आएगा सिंगर, वो लोग को भी उतना ही प्यार दीजिए, सपोर्ट दीजिए, ताकि वो लोग भी आगे बढ़ पाएँ। और इंडस्ट्री में आने के बाद बहुत सारा प्यार मिला, सपोर्ट मिला बहुत कम दिन में। ये चीज़ बहुत बड़ा बात है कि 2 साल के अंदर अभी 3 लाख होने ही वाले हैं चैनल में। तो सभी को धन्यवाद इतना सारा सपोर्ट देने के लिए। और इंडस्ट्री में आने के बाद बहुत सारा प्यार मिला, बहुत सारा हेट भी मिला और कुछ लोग ज़्यादा ही करीब हो गए और कुछ लोग दुश्मनी भी हो गए। परंतु सभी को यही बोलना चाहूँगा कि thank you. जो लोग भी हेटर्स हैं, उन लोग को भी thank you बोलना चाहूँगा, क्योंकि वो लोग भी मेरा वीडियो या गाना एक भी बार सुने हैं या तो देखे होंगे एक भी बार, उसके बाद वो लोग का फीडबैक दिए हैं कि वो लोग का मन में जो भी भावना आया, वो चीज़ मेरा वीडियो या गाना देखने के बाद ही हुआ है। तो जो भी हो, वीडियो तो देखें आप लोग एटलीस्ट। तो इसीलिए आप लोग को भी बहुत बहुत धन्यवाद, thank you. और जो भी हो, I think जो भी हेटर्स लोग हैं, वो लोग को तो अभी खुशी होगा कि इंडस्ट्री से पूर्ति जा रहा है बोल के। तो यही बात बोलना था। इंडस्ट्री छोड़ रहे हैं और जो आएगा मेरे बाद, उन लोग को भी ऐसे ही प्यार और सपोर्ट दीजिए। बस इतना ही बोलूँगा और खुश रहिए।